Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir borcam dolusu pasta tarifim var. Fırın kullanmadan, kek hazırlamadan, bisküvi kullanmadan kolay bir şekilde bu pastayı hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir dilim yiyip bir dilim daha isteyeceğiniz bir pasta tarifi. İsterseniz sizleri bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine 4,5 yemek kaşığı un, 5,5 yemek kaşığı nişastamı koyuyorum. 1 su bardağı şekerimi de içerisine ekliyorum. 160 gram 1 su bardağı şeker. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. İçerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. 1 adet yumurta sarısı da içerisine ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. İsterseniz 2 tane de yumurta sarısı ekleyebilirsiniz. Ben 1 tane ekledim. Ocağıma aldım. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Eğer karıştırmayı bırakırsanız dibi tutar arkadaşlar. Kaynamaya başladı ve koyulaştı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladıktan sonra hemen ocaktan almıyoruz. İyice koyulaşmasını bekliyoruz. Koyulaştıktan sonra ocağımızdan aldık. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. İyice soğuması gerekiyor kremamızın. İyice soğuduktan sonra çırpıcı ile biraz çırpıyorum. İçerisine krem şanti ekleyeceğiz. Daha kolay çırpmak için bu şekilde yapıyorum. Krem şantimi içerisine ekledim bir paket. Bir paket krem şanti 75 gram. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice çırpıyorum. Pastacı kremamız gördüğünüz gibi artık hazır olmaya başladı. Bu kremayı istediğiniz pastalarda, istediğiniz tariflerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık pürüzsüz bir kıvama geldi. Bu kıvam tam istediğim gibi oldu. 20 adet kedi dili bisküvilerimi elimle kırarak karıştırma kabıma koydum. Üzerine 1 su bardağı sütümü gezdiriyorum. Kedi dillerimi süt ile ıslatıyorum. İsterseniz üzerine gezdirmeden tek tek de ıslatabilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay oluyor. Kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Kedi dili bisküvilerimi ıslatmış oluyorum. Büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Borcamımın içerisine öncelikle pastacı kremamı alıyorum. Daha sonra kedi dili bisküvilerimi içerisine döküyorum. Hepsini borcamımın içerisine karıştıracağım. Ve borcamıma güzel bir şekilde yayacağım arkadaşlar. İsterseniz farklı bir karıştırma kabının içerisine karıştırıp daha sonra da borcama koyabilirsiniz. Ama bu şekilde de gayet kolay oluyor. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine spatula ile düzeltiyorum ve eşit miktarda yaymaya dikkat ediyorum. Daha sonra buzdolabıma koyacağım ve buzdolabımda çikolata sosumu hazırlayana kadar bekleteceğim. Çikolata sosum içinde tenceremin içerisine 3-4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. İsterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. 250 ml sütümü içerisine ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Çikolata sosunu ev yapımı yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Ocağıma aldım çikolata sosumu.
Kaynayıp kolaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynadıktan sonra 1-2 dakikada ocağımda tuttum. Daha sonra aldım. 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı, 1 tatlı kaşığı da kahvaltılık sürme çikolata ekliyorum. Güzel bir şekilde eriyene kadar karıştırıyorum ve çikolata sosumu soğumaya bırakıyorum. Çikolata sosumu iyice soğuttuktan sonra pastamın üzerine gezdiriyorum. Ilması da yeterli arkadaşlar. Ildıktan sonra güzelce gezdirdim. Gezdirerek dökerseniz yayması daha kolay olur. Spatula ile her yerini güzelce yayıyorum. Gördüğünüz gibi pastamızın yapım aşamasını tamamladık. Buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda 10-15 dakika bekletiyorum. Buzdolabımdan çıkarttıktan sonra üzerini beyaz çikolata ve sütlü çikolata ile süslüyorum. Üzerini süslemek tabii ki sizlere kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. İsterseniz farklı kalıplarda da bu pastayı hazırlayabilirsiniz. Eğer tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Pastamı dilimleme aşamasına geçiyorum. Öncelikle 5 eşit parçaya bu kısmını, daha sonra da diğer kısmını 5 eşit parçaya bölüyorum. Tarifimi eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaştığınızda videolarımızın daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Pastamızın yapım aşaması oldukça kolay, oldukça lezzetli bir pasta oldu ve hafif bir pasta. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten oldukça lezzetli gözüküyor. Yapım aşaması da oldukça kolay ve az malzemeli bir pasta arkadaşlar. Yakından da görüyorsunuz. Kıvamına da birlikte bakalım. Yumuşacık bir kıvamı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi deneyip beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.